Eccole qui, siamo qui a Benevento. Buonasera signora, vogliamo fare una bellissima canzone. Se il maestro attacca noi attacchiamo, sentite questa canzone. Maestro, alza un po' però qua non si sente bene. Acchiappa te, vai. Tutti insieme, alzami la base, alzami il microfono, non mi piace il microfono. Non mi piace, alza la base, dai, tutti insieme! Sì, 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 sì! Sì, va, vai, alza! È tutto pronto e non qua me Alza, apri, apri! È successa una cosa che vuole innallare a tutti e si mi trovo con l'ana mi penso se batte Acchiappate! e non ci sa c'era non ci recca ma mentre yeah! Acchiappa su un bacione da rigata Acchiappa acchiappa Su una canzone tale quale a te Si dice sì. Basta. Non so perché il suo cuore non chiederà a me. Acchiappa acchiappa Allora, infatti è Tutti insieme, ehi! E tutto il popolo! È tutto più dedicato Non si sente. Ora se non lo sai. Tutti insieme! Stagliamo la chiusa su cuore. Acchiappate! Yeah! E chi se lo vuole Tutti insieme, dai, mano nella mano, per tutto il popolo di Facebook, YouTube. Sì, sì! Acchiappate, eh, acchiappate, eh, acchiappa su un bacione dedicata a te. Acchiappate, eh, acchiappate, eh, su una ragazza stanno appesa. Vogliamo cantare, venite con me, venite con me. Quando c'è questa canzone, dite, ah, andiamo. A non piacere, questo cuore era a me. Acchiappate, acchiappate. Scia, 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 scia. Per tutto il popolo! Voglio, venite qua, venite qua insieme, dai! Tutti insieme! Mi piace, venite, venite, dai! Ok! Acchiappate, acchiappate, acchiappa su un Facciamo pure la prossima! Forza Peppe, vai! Se vuole la canzone tale, Un applauso a Peppe Dante! Acchiappate! Su! Grande! Ok! Qual è la prossima? Alla prossima, alla prossima, ragazzi, venite un poco con noi, dai, partecipiamo tutti insieme. Mi vedo guardare, venite. Che vogliamo?